cabaret. Du reîtres panache les mauvais garçons, dont le rire teintait aux vitres des auberges, aimaient le vin nouveau pour tremper leurs flamberges. Ils avaient bonne mine et hautaine façon. Sur les verres tremblants au fracas des chansons, les chandelles coulaient, jaunes comme des cierges, et, hautes en couleur, moins près qu'à des vierges, les ribaudes servaient aux hommes des chansons. Où sont les cheveux plats, les bottes éculées, les truands et des clercs en grandes attablées, qui ne ménageaient pas leur soif jusqu'au matin, et, jurant par l'enfer ou bien par Notre-Dame, relevaient leurs propos d'épices en latin, près de l'âtre où le feu montait en longues flammes. L'Hercule, en plein air, sur l'estrade en planche de bois blanc, au son du cuivre aigu faussant les ritournelles, pendant que les buveurs trinquent sous les tonnelles, l'Hercule fait saillir les muscles de son flanc. Ses deux bras sont croisés dans le geste indolent d'un athlète sortant de ses splendeurs charnelles. Le regard sans rayon qui fixe ses prunelles vers la foule parfois s'abaisse, fier et lent. Sa tête, qu'un front bas et sans ride déprime, n'a pas l'amer souci de l'idée, et n'exprime qu'à la félicité d'un grand lion dispos. Pourtant, malgré la douce extase de la gloire, dans l'orgueil souverain de son large repos, cet homme-là n'est pas heureux. Il voudrait boire. Une saltimbanque, médaille d'or usée où la beauté persiste. La saltimbanque, au gré du public curieux, étalée sous le clair maillot, pour tous les yeux, des reliefs dont la ligne séduit un artiste. La jupe pailletée avait la couleur triste du linge qui se fane et que l'air a fait vieux. On voyait, sous l'effort du souffle impérieux, comme une onde sonfler la gorge qui résiste. Ses noirs cheveux semblaient un farouche étendard. Sa peau brune buvait le soleil comme un phare. Et, bijoux respectés, l'oreille restait rose. Faite d'un fier métal, force et grâce à la fois, ce n'était pas l'attrait des beautés de Chlorose, mais un fourni voulut l'emporter dans les bois. Le pantomime, pendant que sur la scène autrefois honorée, où, l'épée au côté, la cape sur les reins, les héros déroulaient leurs fiers alexandrins, on accorde parfois aussi d'une soirée. Pendant qu'avec des cris, belle muse adorée, la bêtise t'insulte en de honteux refrains, et que l'on désapprend la gloire des quatrains, rythmant les purs accords de la lyre sacrée. Je m'en vais voir la ruse et l'art ingénieux d'Arlequin, batailleur insolent, vicieux, faux d'une lèvre avec amour abandonné. Et le geste bouffon, mais franchement humain, de Pierrot caressant se jouant fariné, aux colombines roses à la saison carmin. La laide,
son école, il marchait à l'aide d'un bâton. Tant étaient débiles ses genoux. Les enfants, qui sont durs et méchants comme nous, riaient. Pour s'amuser, ils l'appelaient de la laide. Plus tard, le mal faiblit, mais il n'eut pas de remède. Elle se résigna sans honte ni courroux. On l'aima, sa fierté dit non, de regard doux, de souvenirs et tout le bien qu'elle possède. Mère ni femme, on n'est pas femme sans beauté. Parle de patience et de virginité, sous la lampe d'hiver qui pétille et charbonne. Dans une effusion discrète de douceur, la laiderie heureuse à l'enfant d'une sœur, et personne ne songe à dire qu'elle est bonne. Un vieux portrait. Dans l'ovale du cadre où s'éteint la dorure, sous le verre, l'éclat d'un pastel ancien s'amortit des tons gris de perles. On voit bien qu'il est vieux, et le temps lui fait une parure. C'est la mémoire encore, et ce fut la peinture. Un homme jeune et fier d'un royal maintien. Le nom qu'eut ce vivant jadis, on n'en sait rien, et l'artiste n'a pas laissé de signature. Les vieux portraits, ce sont les morts tendres et doux, qui nous aiment toujours et viennent parmi nous, réveillés sur leurs lèvres, endormis un sourire. Ils ont la gravité des choses d'autrefois. C'est peut-être un aïeul, mais je baisse la voix, de peur de le troubler et de le contredire. Le clavecin, les pieds branlants et lourds et le ventre fluet, moins utile qu'aimé, vieilli comme sa gloire, mais non réparé à celui d'une histoire. Le clavecin repose, immobile et muet. Là il y avait des lueurs, le cœur remuait, à l'entendre. Égayant la grande glace noire, il montre avec orgueil 4 octaves d'ivoire, qu'usa de son pas grave et lent le menuet. L'adore ensevelie une musique exquise, ces vieux airs condensés en robe de marquise, et grelets vibrants comme un son de ducat. Et le soir, doucement, si l'on ouvrait les portes, peut-être on entendrait un scherzo délicat sous les doigts effilés des châtelaines mortes. Tableau de lac. La ville que je veux serait je ne sais où, mais loin d'ici, dans l'Inde, auprès d'un fleuve en Chine. L'herbe lui aurait sa tour de porcelaine fine, portant comme un bouffon des clochettes au cou. La maison que je veux serait celle d'un fou, son chemin pour aller à la maison voisine. Entre les jasmins blancs et les fleurs d'aubépine, poindrait un toit luisant de nattes de bambou. La chambre tiède aurait des peintures de lac, de larges oiseaux d'or. Sur le clair mur opaque, couvrirait un lac immense où volerait autour. Et la femme aussi le fin que mon désir demande, aurait les ongles longs, les yeux en amande, étoile de beauté dans ce rêve d'amour.
Le carreau. Derrière l'épaisseur lucide du carreau, un paysage grêle, une miniature, fait voir chaque détail plus petit que nature, et tient entre les quatre arêtes du barreau. Ce transparent posé d'aplomb sur le tableau montre un ciel triste encore et d'une couleur dure. Des gens qui vont, des champs, des arbres en bordure, et les flaques de pluie où l'azur luit dans l'eau. Il semble qu'un burin très aigu n'ait qu'à suivre le tréfonds des maisons, des branchages de cuivre où le pâle soleil glisse un regard sournois. Des calques compliqués comme une broderie, dont le caprice peut tenter la rêverie d'un poète amoureux ou d'un peintre chinois. Le jardin. Le décor est royal. Les arbres éclaircis alignent la beauté des larges perspectives. L'eau, qu'un bassin de marbre encadre dans ses rives, étale avec orgueil ses grands signes transis. Les princesses de France ont de blancs raccourcis, lui sur le profil des terrasses massives, bleu et rayant le ciel de leurs arêtes vives, les vieux toits effilés parlent des Médicis. C'est charmant et point trop pompeux. Dans les allées, s'allonge sous le sein des feuilles envolées l'ombre des outilleuls dépouillés tremblants. Les oiseaux sont partis vers les tiers de province. Il gèle, et l'azur pâle, entre les rayons blancs, semble un rire forcé plissant des lèvres minces. C'est la terre sans fleurs de pourpre et sans décor. Le champ dur qui nourrit les bras et leur résiste. Septembre dans le ciel a mis sa pâleur triste. Et le soir au couchant se lit en un trait d'or. L'heure qui vient n'a pas de fantôme encore, mais des solennités où le contour persiste. Le tableau se déroule ample, son jet d'artiste. On dirait un poème ancien de grand essor. De jeunes filles font vivre le paysage. L'une grave et debout, l'autre dont le visage est comme un fruit d'été substantiel et clair. Leur front ne pense pas, leurs yeux rêvent à peine, mais subissant le rythme austère de la plaine, elles suivent un vol de cigogne dans l'air. Les bœufs, des larges appréant le flot bleu par frontière, jetés dans les wagons monstrueux et hurlants. Les bœufs, souffrant de l'air qui leur cingle les flancs, ont roidi leurs jarres une nuit tout entière. Ils entrent dans Paris par l'ancienne barrière. Le corne de leurs pieds fait les pavés sanglants. La salive leur pend au mufle en filet blanc. Les chiens rages y vilent, les mordent par derrière. Étonnés des passants, des arbres, des maisons, ils cherchent de l'oreille calme les horizons et beuglent longuement, songeant au pâturage. Parfois, par une angoisse obscure de la mort, le front aigu s'oppose à la gueule qui mord, dans un beau mouvement de révolte et de rage.
les petits arbres. Malingres, laids, tendant de longs bras d'araignée, le corps cerclé de linge et les pieds dans du fer, à 2 pas des maisons, sans espace, sans air. Les petits arbres vont en bandes alignées. Ils sont libres de croître aux places assignées. On les garde de la chaleur et de l'hiver. Ils ont sur eux le ciel des villes, jamais clair, toujours morne et qui s'y oppose résigné. L'été, quand leurs profond s'exhale dans la nuit. Peut-être que de loin, des bois natals, un bruit, une voix leur parvient qui leur parle sans haine. Qu'êtes-vous devenus, ô nos frères bannis? Platane au tronc d'argent, orme rude, et toi, chêne, abrité mes captifs, tranquille mais sans nid.